Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 June ni 25 zinglei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Chong-U khua ah sac hriamngan kahnak in khuami pahnih an thi i khuami pali nih hliam an tuar. Khin U Muta khua ah sac nih hriamngan in an kah ruangah kumkhat renglo ngakchia tal in khuami pathum hliam an tuar. Kankaw peng ah ar a phurmi motor pakhat cu accident a tong i MPDF Kankaw nih an bawmh hna. Raltuknak chungah sualnak a tuahmi hmalak ding in American le Ukraine nih phu an dirh. Tamu Yanlim Phain khua cu sac nih mei in an khangh hrawh i khuami pathum zong an thah hna timi tlangtar pawl an si lai. A hmasa bik ah Chong-U khua ah sac hriamngan kahnak in khuami pahnih an thi i khuami pali nih hliam an tuar timi tlangtar a si lai. Sagaing ramṭhen Chong-U khua ah sac nih an kahmi hriamngan in khuami pahnih an thi i khuami pali nih hliam an tuarnak kong cu khuami hna nih Yangkung Khet media ah an chim. June ni 23 zan ah sac nih Chong-U khua lei ah hriamngan kah thlor in an kah i khuachung inn cung ah a tlak kong theih a si. June ni 23 zan ah hriamngan kah thlor in an kah caah Chong-U khua sang pakhat ah a tla i a puak. Minung pali hliam an tuar i minung pahnih an thi tiah khuami pakhat nih a chim. Khin U Muta khua ah sac nih hriamngan in an kah ruangah kumkhat renglo ngakchia pakhat tal in khuami pathum nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Khin U peng Muta khua cu sac nih June ni 22 zan suimilam 11 le minute 55 hrawng ah hriamngan in an kah i kumkhat renglo ngakchia pakhat tal in khuami pathum hliam an tuar kong cu khuami pakhat nih Yangkung Khet media ah a chim. Sac nih hriamngan in an kah ruangah Muta khua in kumkhat renglo simi Ma Inn Cin, U Min Zaw kum 50 le kum hnih le Daw Yi Mung kum 50 hliam an tuar tiah theih a si. June ni 22 zan suimilam 11 le minute 55 ah Yi U Chiapang Wine in sac nih kahmi hriamngan pahnih Khin U peng Muta khua chungah a tla. U Min Zaw, Daw Yi Mun le Ma Inn Cin hna cu hriamngan nih a khen hna. U Min Zaw cu a ṭang in a hnulei tiang hlenglak in hliam a pu. Daw Yi Mun cu a el ah aa khawng. Ma Inn Cin cu a kut ah aa khawng i a ruh zong a lang. Hliamtuarmi hna cu Mandalay sii-inn ah an kalpi hna i emergency in thlopbulnak an tuah hna tiah khuami nih a chim. Kankaw peng ah ar a phurmi motor pakhat cu accident a tong i MPDF Kankaw nih an bawmh hna. Magway ramṭhen Kankaw peng motor lamhmun pakhat ah ar a phurmi motor keruk nei cu brake a ṭhat lo ruangah nizan June ni 24 zinglei suimilam 7 le cheu tluk hrawng ah accident a tong. Motor accident a tongmi cu Master People Defence Force Kankaw phu nih an bawmh hna i motor chungah a ummi minung pahnih cu an hliamhma a fak ngai i pakhat cu a hliamhma a fak tuk lo tiah theih a si. Hliamhma a pumi hna cu motor an hlan i sizung ah an kalpi hna tiah theih a si fawn. Raltuknak chungah sualnak a tuahmi hmalak dingin American le Ukraine nih phu an dirh. American le Ukraine nih raltuknak chungah sual tuahmi minung hmalaknak ding caah phu dirh a si tiah American biaceih zung nih an chim. Ukraine ram Lviv khua ah American sihni zik Attorney General Merrick Garland le Ukraine sihni zik Attorney General Irina Venediktova hna cu nihnih ni ah khan tonnak an ngeih hnu ah atu bantuk in phu an dirhnak hi a si. I thuhnawhnak hmunhma a um lo. Hi hruhru hranghrang thil tuahmi cungah ṭuanvo ngeitu hna nih an thil tuah an i cohlan khawh nakhnga lam dihlak cu hi phu sermi nih a zulhdawi lai tiah American sihni zik Merrick Garland nih media sinah a chim. American media an thah. Hliamtuarmi hna tal in American biaceih zung nih biachah khawhnak le nawlngeih khawhnak caah raltuknak chung sualnak a tuahmi hna hlathlai ding zong ai tel. Russia ralkap nih Ukraine an luhhnawh hnu ah Ukraine ralkap pakhat le hmanthlak lei thawnglatu pakhat cu Russia ralkap nih zaangfahnak lungthin zeihmanh ngei loin an thah hna tiah thawnglatu pawl nih an chim. Ukraine nichuah lei Luhansk hi a harsat bik lio caan a si tiah Ukraine President Volodymyr Zelensky nih a chim. A kang hnga ding cu a kang dih cang tiah nichuah lei Luhansk khuabawi Serhiy Haidai nih a chim. Russia ralkap nih suimilam pakhat dan lengmang in an kah tiah a chim fawn. Russia ralkap nih Luhansk ram zatuak ah 95 cu an lak nain Severodonetsk khua i Azot chemical sii-inn tu cu Ukraine ralkap kut ah a um. Ralkap le mizapi minung 500 hrawng an um. American ram COVID-19 zawtnak a tuarmi minung zatuak ah 20% cu zawtnak sau a nguhmi an tuar hna tiah research an tuahnak ah an hmuh. American ram COVID-19 zawtnak in a zawmi tleirawl panga chungah pakhat cu zawtnak sau a nguhmi a tuar tiah hmuh a si. June thla zarh thawkka i hlathlainak an tuahnak kong ngandamnak lei ṭuanvo ngeitu nih an chim tiah theih a si. A buaktlak in tleirawl minung 13 chungah minung pakhat nih COVID zawtnak a in hnu thla thum silole thla tam deuh hnu ah a hlan ah a rak ngei bal lomi zawtnak cu hmuh a si kong cu theih a si. Hi hlathlainak hi June nikhat in ni 14 chungah America milurelnak lei nih minlak in zawtnak khamtu le thlopbultu hna CDC nih an ruahdamhmi a si zong theih a si. Sau a nguhmi zawtnak hna tiah an timi hna cu thabat ol, lungtur ruahlopi in ran, thaw i zat lo, paw tha der, taksa fah, thawhnam theihnak dik lo, taksa fah ol te pawl hna hi an i tel hna tiah an langhter. Mino hna nih hin upa nakin mah bantuk an tuar hi hmuh deuh a si tiah CDC nih an ruahdamh hi a si. Tu hrawng ah hin American Embassy Linda Thomas Greenfield cu COVID-19 zawtnak a tuarnak kong chimnak nawl a ngeitu pakhat nih a chim tiah theih a si. Thomas Greenfield cu i khamhnak sii le thazaang umnak sii pawl zong in aa thlop kong theih a si. Afghanistan ram li aa hninh caah bawmhchanhnak lam a har. Afghanistan ram li aa hninh caah minung thongkhat leng nunnak a liam hnuah Taliban nih ramdang pawl bochan ding in bawmhnak a hal hna. Li aa hninhnak a zual khun hnuah bawmchantu phu hna a kal an i tim ko nain ruah fak tukin a sur caah an kal kho lo tiah theih a si. Atu bantukin thazaang a thawngmi li aa hninh hi Afghanistan nichuahlei ah a si i magnitude 6.1 a ṭhawngmi a si. Inn thongthum leng a rawk i minung a thong in an thi tiah theih a si. Bukale ah thlakhat chung zan chuah lo ding nawl an chuah hnu in minung 60 renglo an tlaih cang hna i naupawi liomi pakhat tal in minung pasarih thlathum chung thongthlak ding in biakhiah piak an si. Ayawati ramṭhen Bukale khua ah May thla a zarh hnihnak in June thla ni 12 a zarh hnihnak tiang sac ralkap nih zan leng chuah lo ding nawl an chuah hnu in khuami minung 60 nak tam an tlaih cang hna tiah khuami hna sin in kan theih. Tlaih a tongmi hna ah hin naupawi liomi nu pakhat tal in minung pasarih cu June ni 12 in thlathum chung thongthlak ding in biakhiah piak an si i phaisa an pek hna caah an thlahmi hna zong an um bantuk in an thlah lomi hna zong an um tiah theih a si. A tam deuh cu zan leng chuah lo ding timi nawlchuah hnu in a chuakmi pawl hi an tlaih hna. A cheukhat hna cu an dam lo caan ah zan ah sii an caw hna i an rak tlaih hna. Cu chung ahcun naupawi liomi nu pakhat tal in minung pasarih hna cu pohmah 188 he thlathum thong an thlak hna. Minung 21 hna cu an thlah rih hna lo. Minung 40 tluk hrawng cu phaisa an pek hna caah an thlah ṭhan cang hna tiah khuami pakhat nih AOD Times ah a chim. Bukle khua ah zan suimilam 10 in zinglei suimilam 4 tiang lengchuah lo ding in nawl an chuahnak kong cu khuami hna sin in theih a si. New York khua meithal kong ah phung an renghmi biaceihnak zungpi nih a let ṭhan. American ram New York ram ah meithal pumpak i ken kong ah phung an renghmi cu hloh ṭhan ding in biaceihnak zungpi nih nihin ni nilini ah biakhiahnak a tuah tiah theih a si. Hi biakhiahnak hi Jews minung paruk nih an lung a tling i minung pathum nih an al ve hna. Hi kong ah hin New York, California le Boston khua hna nih hin meithal cawtu an tam chin kho men. New York phung ahcun zeiruang ah dah meithal ken na herh timi fiang tein theihter hnu lawngah license pek siseh tiah nawl an chuah. Asinain American phung ningin a simi meithal ngeih khawhnak nawl le i ken khawhnak nawl a ngahmi an timi buarnak a si lai caah biaceih bawi pawl nih nihin biakhiahnak an tuah ṭhan hi a si tiah theih a si. Atu bantukin biaceih a um hi American ram ah meithal i kah in buai a karh chin lengmang caah le kan hnu i Texas ah a cangmi lainawnnak ruangah tihin phung an rengh zong hi a si ve tiah theih a si. Mah hi biaceihnak ruangah meithal tlaih an renghmi khua hna cu California, Hawaii, Maryland, New York City le a dang state cheukhat hna an si tiah theih a si. Myanmar India ramri keih hna ah India nih zohfelnak security a rengh. Myanmar le India ramri Mizoram State Zongling khua ah June ni 22 thawk in India ralkap nih zohfelnak an tuah i Myanmar lei zong ah ralkap pawl nih Zongling tiva tiang an rak phan i thazaang an chek tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Sac ralkap pawl an rak phaknak Zawngling tiva cu India, Mizoram le Matupi peng Lailenpi khua a dantertu tiva a si. Lailenpi ah sac ralkap sakhan a um, palik umnak zong a um, cun mipi hriamtlai phu zong an um. CDF Mara le Maraland Defense Force MDF tiah an um. Kahdohnak hi voikhat hmanh a chuak rih lo. Atu Lailenpi ah sac ralkap pawl nih thazaang an chepmi hi ramri kaih an phih duh caah a si men lai tiah Matupi khuami pakhat nih Mizzima ah a chim. Ramri kaih hna ah hriam le ritsi atu le atu tlaih a si ruang le phungning loin thil pawl tlaih a si caah India ramri kaih hngaktu ralkap nih zohfelnak security an renghnak a ruang zong a si lai tiah khuami hna nih an chim. A hlan ahcun Mizoram cozah nih zohfelnak ngei loin umkalnak nawl a pek caah Matupi peng ah a ummi ralzaam hna le thlopbul a duhmi zalong tein an umkal kho. Atu cu India ralkap nih zohfelnak an rengh caah ralzaam pawl ca hmanh ah umkal a har tuk cang tiah theih a si. Lairam kulh thlanglei ah cinthlakmi tawlreba man a ṭum. Lairam kulh thlanglei Mindat Kanpetlet ah a bik in cinthlakmi tawlreba cu ralhrang nih nawlngeihnak an lak hnu thawk in kum 2022 tiang ah a man ṭumchuk lei a panh caah khuami lungrethei in an um. Khuami pakhat nih tawlreba hi Mindat ah a bik in cinmi a si. Atu lio ahcun a man a ṭum ngai. A car cuai khat ah Myanmar tangka 9500 hrawng in a cawtu ding kan kawl. Hmailei ah zei a lawh lai hngalh a si lo tiah a chim. Ralhrang nih nawlngeihnak an lak hnu kahdohnak a chuah hnu le innlo chuahtak in an zaam hnu Mindat khuachung mi tawlrel ba cingmi hna cu kum khat chung an lo an thlo kho ti lo. Khuachung ah kahdohnak a chuah hnu ah tlik le zaam a si. Chungkhar pawcawmnak ruah ah tiin cinthlakmi tawlreba cu thlo kho loin hlonh bantuk ah a cang. Khuachung zong ah kir ngam a si ti lo caah kan lo kan zoh kho ti lo tiah khuami pakhat nih a chim. Tawlreba man a tla ngaingai. Ramleng nih ramchung chawlehnak an phihkhar caah le ramchung chawlehnak a dir ruang ramchung daihnak a um khawh lo caah a si tiin tawlreba zuarthlainak tuahtu pakhat nih a chim. Tamu Yanlimphain khua cu sac nih mei in an khangh hrawh i khuami pathum zong an thah hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng Yanlimphain khua cu sac nih June ni 23 ah lut in khuami hna inn an khangh hrawh. Khuami pahnih zong an thah hna i June ni 24 zinglei ah an ruak an hmuh ṭhan hna kong khuami nih an chim. Sac nih tihni ah inn an khangh lawng si loin Yanlimphain khuami pahnih an tlaihmi le Khuamun nu khuami pakhat an thah hna. Atu hi an ruak lak ah chungkhar lei nih timhtuahnak an ngei tiah khuami pakhat nih Yangon Khat media ah a chim. Atu hrawng ah Tamu peng Yanlimphain khua pawng ah atu le atu kahdohnak a chuak. Tihni ah Yanlimphain khua ah sac an lut i thahnawnnak an tuah kong zong theih a si. Tamu peng Yanlinphan khua le a pawngkam ah atu hrawng ah sac le PDF kar kahdohnak a chuak. Tuan deuh zong ah sac nih biakinn cu khamnak ah hmang in an i kahdoh caah tampi a rawk. Sualnak ngei lo mipi nih thinphang le ṭih ruangah an zaam i an inn le an lo an duahpiak hna. Mei an khangh lo zongah an zaam pengnak in harsatnak an tonmi cu sac nih an theihthiampiak hna lo tiah khuami pakhat nih a chim. LCB an zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.